Halo guys, assalamualaikum. Selamat datang kembali di NN Top Eleven Channel. Apa kabar semuanya? Semoga teman-teman selalu sehat dimanapun berada. Karena banyak teman-teman yang mengeluh mengenai tumpulnya barisan penyerang di awal musim, jadi hari ini saya akan membahas bagaimana cara saya membuat kombinasi pemain yang tepat agar penyerang tetap tajam ketika pemain andalan performanya menurun saat pertandingan. Oke, untuk melihat kombinasi pemain yang tepat di awal musim, seperti biasa, saya terkadang melakukan laga uji coba menghadapi tim yang kualitasnya lebih besar dari tim saya, dan saya baru saja mendatangkan pemain dari akademi remaja untuk dipromosikan ke tim utama. Lalu, saya sedikit mengasah kemampuannya agar sesuai dengan pemain senior lainnya. Nanti, kita lihat kombinasi yang saya buat di laga uji coba menghadapi tim yang memiliki kedalaman sekuat lebih bagus di semua area. Oke, seperti inilah susunan utama tim saya di awal musim. Jadi, saya masih belum melakukan banyak perubahan setelah kepergian beberapa pemain utama di akhir musim lalu, guys. Jadi, hanya ada satu nama baru yang saya tepatkan di susunan utama tim saya. Sedangkan lawan memiliki kedalaman sekuat sama rata di tiap posisinya. Dengan menerapkan formasi 4-2-3-1, mereka bukan hanya bagus saat menyerang, tapi juga kokoh saat bertahan. Ini terbukti dari rata-rata 4 gol yang dicetak setiap pertandingannya guys Dan rata-rata hanya 0,3 kebobolan tiap pertandingan Jelas mereka memiliki pertahanan yang bagus Jadi untuk menghancurkan pertahanannya kita harus menempatkan kombinasi penyerang yang tepat untuk bisa mencetak gol ke gawang mereka Oke guys banyak teman-teman yang mengira pemain yang musim lalu mereka bawa ke musim selanjutnya memiliki kemampuan sama baiknya Padahal lawan yang dihadapi musim ini berbeda dengan musim sebelumnya, apalagi setelah penurunan kualitas mutu yang mendampak pada penurunan performa beberapa pemain yang tidak siap naik level di atasnya. Jadi tugas kita di awal musim memang terbilang berat karena kita harus membuat para pemain kita kembali menemukan performa terbaiknya agar bisa bersaing memperebutkan gelar juara. Oke okay guys, tapi sebelum kita membahas lebih jauh buat teman-teman yang kebetulan belum mendukung channel ini, jika berkenan kamu bisa terus mendukung saya dengan cara klik tombol like, Subscribe dan aktifkan juga notifikasinya, agar teman-teman selalu tahu update terbaru dari NN Top Eleven Channel. Oke dan buat para sultan, raja minyak, bos kelapa sawit dan pengusaha batu bara yang sedang mengelola timnya saat ini barangkali mau membeli token dengan harga yang lebih murah dan yang pasti amanah, saya merekomendasikan teman-teman beli token di Kiano Store. Di sana menjual token dengan harga yang lebih terjangkau dan di Kiano Store juga menerima top up banyak game populer seperti eFootball, PUBG, Free Fire, Mobile Legend dan lain-lain. Oh iya guys, untuk cara top up di Kiano Store sekarang bisa via login atau bisa juga via ID Game Top Eleven. Jadi buat para sultan tunggu apa lagi nih, cek aja langsung ke Instagramnya Kiano Store. Dan pastikan kamu masuk Instagramnya Kiano Store lewat link deskripsi yang ada di bawah video ini. Tujuannya untuk menghindari akun-akun palsu yang berniat menipu teman-teman semua. Oke, terima kasih banyak buat teman-teman semua atas kepercayaannya. Oke okay guys, musim ini saya kembali menggunakan formasi 343 Diamond di mana formasi ini sempat membawa tim saya sukses di beberapa musim yang lalu. Dan ini adalah pemain yang baru saya datangkan dari Akademi Remaja musim ini. Dia bisa bermain di dua posisi berbeda dengan gaya main penyerang Engance. Penyerang Engance mampu berpikir cepat. Dia adalah penghubung lini tengah. Untuk itu penyerang Engance harus kreatif dan memiliki kemampuan mengumpan serta kontrol bola yang baik. Untuk mendampingi pemain muda pada debut pertamanya, saya masih mempertahankan pemain yang sudah berpengalaman sejak lama. Dengan tambahan pemain baru, ini bisa membuat lini serang tim kita memiliki warna yang berbeda dari musim sebelumnya, guys. Oke, ini adalah penyerang sayap andalan saya. Dia adalah pemain kunci yang sudah bermain sejak lama dan dia sudah eh, meraih banyak gelar sejak bergabung dari Akademi Remaja. Dia akan bermain dari sisi kanan dengan kemampuan umpan silang dan dribblenya yang bagus. Dan dia juga pemain yang kreatif. Jika pemain ini berhasil dihentikan, tim saya akan kehilangan ketajamannya guys. Jadi, untuk membuat opsi serangan kedua, saya harus menempatkan pemain kreatif di area yang berbeda. Agar strategi yang saya terapkan tidak mudah terbaca. Dan di sisi kiri, saya menempatkan opsi serangan lainnya. Ketika striker tidak berdaya, ada pemain lain yang siap membantu mencetak gol untuk menggantikannya. Dan jika penyerang sayap kanan tadi memiliki kelebihan pada atribut umpan silang, dribble, dan kreativitas, beda halnya dengan penyerang kiri yang satu ini. Meskipun tidak terlalu cepat, pemain ini akan menyusuri sisi kiri semampunya dan mengirim umpan silang yang berbahaya, atau jika ada kesempatan, dia tidak akan berlama-lama membawa bola dan akan mencetak gol ke gawang lawannya. Dan di posisi striker, saya menempatkan pemain yang tangguh, dia bisa bermain di tiga posisi berbeda, tapi dia hanya akan bermain maksimal ketika ditempatkan di posisi terbaiknya. Dia sudah bertahan cukup lama dan membantu tim saya dengan gol yang dia cetak untuk membawa tim saya meraih gelar juara. Untuk itu saya membuat striker yang siap bertarung di barisan serangan, entah itu saat duel bola-bola bawah atau duel udara, dan dia bisa berada di posisi yang tepat ketika rekannya memberikan umpan yang sempurna. Dan kombinasi itulah yang membuat striker saya bisa mencetak puluhan atau hingga 100 gol lebih setiap musimnya guys. Karena saya perhatikan, banyak yang terlalu fokus hanya mengendalikan striker agar bisa mencetak banyak gol, tapi tidak memikirkan siapa yang akan menjadi penyuplai bola untuk striker tersebut agar bisa mencetak banyak gol setiap musimnya. Kombinasi pemain sebenarnya berlaku untuk setiap posisi pemain, bukan hanya di posisi serangan saja, guys, tapi di posisi gelandang dan pertahanan juga harus memiliki kombinasi pemain yang tepat. Dan di awal musim ini, saya masih belum menemukan kombinasi pemain yang tepat untuk sektor gelandang dan pertahanan ini, yang membuat lini tengah dan pertahanan tim saya masih belum benar-benar solid. Untuk itu, saya harus memperbaiki area yang terlihat lemah di awal musim ini, guys. Dengan cara melakukan laga uji coba melawan tim yang kualitasnya jauh di atas rata-rata pemain saya. Kemudian, untuk taktiknya sendiri, kamu tidak perlu meniru apa yang saya lakukan. Kamu bisa pikirkan sendiri taktik, strategi, dan formasi yang menurut kamu bagus dan sesuai dengan gaya kepelatihanmu. Dengan begitu kamu bisa mengenal betul pemain yang kamu miliki yang sesuai dengan taktik strategi dan formasi yang akan kamu terapkan setiap pertandingannya nanti guys. Oke untuk taktik yang akan saya terapkan kali ini saya coba menerapkan taktik dengan mental tim menyerang, fokus umpan perpaduan, gaya umpan perpaduan, serangan balik mati, kemudian gaya tekanan rendah, gaya tekal mudah, gaya penjagaan jaga daerah tertentu dan jebakan offside nyala. Taktik, strategi, dan formasi bisa berubah sewaktu-waktu tergantung situasi di pertandingan nanti. Oke okay guys, formasi 343 Diamond yang saya terapkan memiliki banyak kelemahan di area pertahanan, terutama di area tengah. Jadi tetap berhati-hati dan pastikan selalu hadir ketika pertandingan berlangsung, agar kamu bisa merubah taktik, strategi, dan formasi ketika tim kamu mengalami kesulitan di pertandingan nanti guys. Dan kali ini saya menghadapi lawan yang menggunakan formasi 4231. Pemain yang harus diwaspadai ada di sisi sebelah kanan yaitu R2 Grul. Jadi kita akan lihat nanti apakah pemain saya mampu menghentikannya atau tidak. Oke, di awal babak pertama kita sudah melihat lemahnya pertahanan tim saya ketika pemain lawan melewati beberapa penjagaan dan melakukan tembakan tanpa bisa dihentikan umpan tiki taka yang diperagakan lawan nyaris sempurna. Beruntung, sepakan keras Ronaldo masih bisa ditangkap dengan sempurna oleh Martinez. Di menit ke-6, giliran tim saya melakukan serangan melalui umpan jarak jauh dari sektor pertahanan. Restu berhasil menerima bola dan melewati dua penjagaan, tapi sayang tendangannya masih bisa ditangkap penjaga gawang lawan. R2 benar-benar menghancurkan pertahanan tim saya dengan mudah. Dia melakukan aksi individu yang sangat bagus, melewati dua penjagaan dan melakukan tembakan terukur dari jarak dekat. Bola pun masuk ke gawang tim saya tanpa bisa dihentikan. Untuk sementara skor berubah di menit ke 15. Liverpool unggul 1-0. Di menit ke 22 Liverpool nyaris saja mencetak gol keduanya lewat kerjasama apik pemain mereka yang luar biasa. Tapi beruntung Ronaldo terjebak offside. Tidak ada gol tercipta. Oke, mereka beberapa kali melakukan tekanan yang berbahaya di area kiri pertahanan tim saya. Jadi untuk menghindari penyerang mereka banyak menguasai bola, terpaksa saya harus melakukan perubahan taktik sebelum babak kedua. Taktik dengan mental tim gigi menyerang dan gaya tekanan tinggi memang punya banyak resiko untuk lini pertahanan tim saya, tapi dengan cara itu pemain saya akan berusaha lebih keras untuk merebut bola di area pertahanan mereka. Dengan begitu, mereka akan kesulitan memberikan suplai bola ke penyerang mereka. Tapi, jika gagal, kemungkinan justru mereka yang akan menguasai laga dan berusaha memanfaatkan serangan balik cepat untuk mencetak gol ke gawang tim saya, seperti yang mereka lakukan di menit ke-28. Nyaris saja Liverpool mencetak gol lewat serangan balik cepat. Beruntung, umpan terobosan masih bisa dihentikan. Serangan demi serangan yang dilakukan Liverpool rata-rata dari sisi kiri pertahanan tim saya, dan ini adalah kelemahan yang harus saya perbaiki di awal musim ini, guys. Seperti yang saya bahas di awal, ketika r berhasil mendapatkan bola, dia akan dengan mudah melewati pertahanan tim saya dengan keterampilan individunya. Hampir saja dia mencetak gol, beruntung penyelesaiannya tidak cukup baik, tendangan jarak dekatnya masih melebar di atas mister gawang. Liverpool benar-benar menguasai jalannya pertandingan, mereka kembali menekan tim saya. Kemampuan pemain mereka sangat luar biasa. Pereira menggiring bola dan melakukan sepakan keras dari luar kotak penalti. Tapi beruntung sepakan kerasnya masih ditangkap dengan baik oleh penjaga gawang saya. Oke, saya rasa mereka sangat berbahaya ketika menguasai bola. Kali ini saya akan berusaha memaksimalkan kreativitas pemain tengah yang saya punya. Dan di menit 40 Liverpool kembali menekan tim saya. Tidak ada yang bisa menghentikannya kecuali penjaga gawang saya yang bermain sangat luar biasa. Meskipun kebobolan satu gol di babak pertama, Martinez sudah bermain layaknya pemain kelas dunia. Dia hampir menggagalkan semua tendangan yang mengarah ke gawangnya, guys. Di akhir babak pertama, sekarang kita sudah mengetahui letak terlemah lawan ada di mana saja dan kita harus memanfaatkan sedikit peluang yang ada untuk mencetak gol ke gawang mereka. Tapi kita harus tetap berhati-hati karena mereka memiliki penyerang yang luar biasa dan penjaga gawang yang hebat di babak pertama. Seperti dugaan saya sebelumnya bahwa back sayap saya tidak berdaya di babak pertama sedangkan Seker tidak bisa apa-apa tanpa umpan-umpan matang dari para gelandangnya. Mereka berhasil menutup para gelandang saya agar tidak banyak menguasai bola di babak pertama. Itu kunci kesuksesan mereka. Oke, kali ini kita coba nyalakan serangan balik di babak kedua dan berharap pemain saya bisa mencetak gol ke gawang mereka. Strategi gegen pressing yang saya terapkan membuat pemain saya berusaha lebih keras merebut bola di area pertahanan mereka. Gol pemecah kebuntuan tercipta lewat serangan balik cepat yang mengejutkan pertahanan mereka. Restu berhasil membuktikan dirinya layak bermain di susunan tim utama berkat gol yang dia cetak di laga uji coba. Skor berubah untuk sementara satu-satu di menit ke-57. Perubahan taktik di babak kedua membuat pemain Chelsea mulai menemukan permainannya. Gol kembali tercipta lewat umpan panjang yang dikirim langsung dari area pertahanan tim saya. Mark Alister melakukan aksi yang luar biasa setelah melewati beberapa penjagaan dan melesakan bola ke gawang lawannya. Skor kembali berubah, kali ini tim saya unggul 2-1 atas Liverpool di menit 62. Empat menit berselang, Liverpool kembali menyamakan kedudukan lewat situasi bola mati akibat pelanggaran keras yang dilakukan pemain saya. Romero yang sudah terlihat frustasi sejak babak pertama tadi membuat tim saya rugi karena saya Pakan El Tugrul dari luar kotak penalti meluncur deras tanpa henti. Gol tercipta. Liverpool kembali menyamakan kedudukan menjadi 2-2 di menit 66. Ketika menghadapi tim yang tangguh seperti ini, satu kesalahan saja bisa menjadi bencana untuk tim kita. Jadi perubahan taktik, strategi dan formasi bisa sangat berguna untuk merubah keadaan di babak kedua. Formasi 3-2-2-3 WM menjadi opsi kedua ketika tim saya kesulitan menemukan permainannya. Tidak berselang lama, tim saya kembali mencetak gol ketiganya lewat kerjasama apik pemain yang masuk di babak kedua. Alvarez mengirim bola ke sisi kiri dan mengirim umpan crossing ke depan mulut gawang mereka. Restu berada di posisi yang tepat dan menyambut bola dengan tendangan polinya. Gol tercipta, skor berubah menjadi 3-2 untuk keunggulan tim saya. Malapetaka terjadi di akhir babak kedua setelah pemain Liverpool melakukan pelanggaran keras terhadap pemain saya. Restu cedera di menit 86. Alphate nyaris mencetak gol spektakuler lewat tendangan bebas dari jarak yang sangat jauh, tapi sayang tendangan kerasnya masih bisa ditepis penjaga gawang Liverpool. 2 menit berselang, giliran Liverpool yang nyaris mencetak gol untuk menyamakan kedudukan di akhir babak kedua. Pereira kembali mengejutkan tim saya setelah lolos dari perangkap offside, tapi beruntung sepakan keras dari jarak dekat masih mengarah tepat di pelukan penjaga gawang saya. Penyelesaian yang buruk dari Pereira padahal ia memiliki kesempatan untuk menyamakan kedudukan. Oke, tidak ada lagi waktu yang tersisa. FC Buteng berhasil mengalahkan Liverpool dengan skor tipis 3-2. Pertandingan yang sangat menarik. Mereka benar-benar membuat tekanan yang luar biasa di pertandingan ini, tapi sayang penyelesaian yang buruk dari striker mereka menjadi pembeda. Sempat tertinggal lebih dulu di babak pertama, dan tim saya tidak mampu berbuat apa-apa, tapi berkat perubahan taktik di babak kedua dan kombinasi pemain baru yang mulai menyatu, membuat tim saya berhasil membalikkan keadaan dan memenangkan pertandingan. Tentu, ini menjadi pelajaran yang berharga untuk saya ke depannya. Dan kita tahu, meskipun kita memiliki penyerang yang tangguh, tapi ketika lini pertahanan kita rapuh, ini membuat mereka frustasi dan sulit mengembangkan diri. Hal inilah yang membuat performa penyerang kita menurun. Jadi, penting untuk membuat kombinasi penyerang yang bagus. Seperti yang saya bahas di awal, ketika penyerang kunci saya berhasil mereka tutupi, ada opsi penyerang kedua yang bisa menjadi pembeda di setiap laganya guys. Oh iya, pertandingan ini hanya untuk referensi bagaimana cara saya mengatur taktik, strategi, dan formasi agar sesuai dengan pemain yang saya miliki. Dengan cara ini, saya bisa mengetahui pemain yang tepat di setiap posisinya dan mengganti pemain yang tidak terlihat kontribusinya agar di musim ini dan selanjutnya tim saya mampu bersaing memperbutkan gelar juara. Oke mungkin itu saja yang bisa saya bahas kali ini Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai Semoga pembahasan kali ini bermanfaat Dan terima kasih juga buat teman-teman yang selalu mendukung saya sejauh ini Semoga musim ini teman-teman juara Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam olahraga, salam top 11 Indonesia